Vauv, teb tau ntej mas, tsis tshua tes, tsis tshua tes mas txhob le os. Tus plawv yuav tau tag, zaum no mas tau tag xuas lawm lauj. Yuav tau lawm. Txav li tom ua peb sab lom zem kawg nkaus. Yuav poob lawm, yuav poob lawm, yuav poob lawm. Tsis txhob yuav tuag tab sis tau tsis txhob, noj kas, noj kas, koj tau li tau. Tau tag. Tau lawm tas, tau lawm tas, tau lawm tas. Lub seb los zem teb. Kiv, nyag noj nyag, nyag kiv nyag li. Kas yuav tau lawm tau, noj tau ib phab kaum los yeej tau, tso cov tau tau ib kaim koj no. Noj tau ib phab kaum, noj tau pom. Tso koj lub tsis txawj poob lawm, mov no lub tsis txawj poob, tsis txawj poob los mas teev swb, tsis txawj poob mas teev swb xwb mov no. Luag tej laug has tas yooj yim npaum teb txawj tsawb no mas mej saib zaj no na. Yog yuav tau tau tus plawv, noj ib khawv mas ntshe kaum tawv pov li mas yuav tau lawm. Tsis pub muaj leej twg coj poob, tus ua poob tas ntuj twb tsis xam. Yuav tau. Yuav tau lawm tas, nco kaim tawv pov lawm. Poob lawm. Tus tod poob lawm mas neb tsis tau ib yam li no. Tshuav ob tug, tshuav ob tug, noj tau ib puv li hab na. Cas tus tus yeej mas tsis tau poob li hab na. Yuav tau, tus tom yuav tau nej xwb. Tus no tsis txawj poob lawm, tus no tsis txawj poob mas tus yuav yeej, tus no yeej, tus yuav koj tsis txawj poob, ib qho kaum plis lub tsis txawj, muaj lub tsis txawj ntxiv tso. Tas los tshuav. Qhov no tsis yog, yog peb khav zam tas lub tsis txawj tsis poob puas yog? Koj tsis txawj tsis poob, poob qhov no, qhov no tsis yog na. Tau ib txhij tes kab lam, nws tsis yog poob yog. Muaj hab lub, khuv khib na. Yog li faib qhov xub muaj tes tso peb suav dlawg. Tshuav ob lub xwb. Peb yuav tsis txawj tshuav ntau lub ntxhov koj.